Croeso. Diolch yn fawr. Pam gosod y Gadair fan hyn? Wel, mae'r coridor yma'n hyfryd. Yn yr hen lyfrgell i ni'n Gaerdydd, ac o'n i jyst eisiau dod fan hyn achos o'n i'n gwario gymaint o amser fan hyn. Pam o'n i'n fach, gyda mam a dad, Beth oedd y ti eisiau bod pan oedd y ti'n blentyn? Pan o'n i'n blentyn, o'n i eisiau bod yn ddawnswraig, Wyddelig. Ac fi'n cofio mynd i Nghadair Pethe, dy dad, i weld y Chieftains a Jean Butler yn dawnsio, a o'n i jyst i dechrau dysgu dawnsio, ac o'n i wir eisiau mynd ar y llwyfan, a dyna pryd o'n i'n gwybod bod fi eisiau dawnsio. Ti wedi crwydro tipyn lle oedd ore. Fi'n mwynhau dinasoedd yn Ewrop, falle Berlin. Pam dod yn ôl i Gaerdydd i fyw? Wel, mae'n heili fan hyn, ac o'n i jyst eisiau teimlo'n rhan o y ddinas lle ges i magu eto. Sawl iaith wyt ti'n ei siarad? Fi siarad y Gymraeg, Gerniweg a Saesneg, ond swn i wrth fy modd yn gallu siarad Ffrangeg, achos fi'n caru'r gerddoriaeth a'r diwylliant. Dy hoff air mewn Cerniweg, gilgiliig, achos sef ceiliog, achos mae fe'n air eitha ffynnu. Sut brofiad oedd Sereni yn Lord of the Dance? Oedd e'n wallgof, oedd e'n ffantastig, jyst yn gyfle mor anhygoel i gael teithio gwmpas y byd, a cael perfformio flan miloedd o bobl, so oedd e jyst yn anhygoel. Michael Flatley neu Elton John, pa un oedd y prima donna mwyaf? Sy'n ni'n gweud Michael Flatley o bell ffordd o'm mhrofiad i. Beth yw uchafbwynt dy yrfa? Mae hwnna'n gwestiwn da. Cael recordio'n stwff yn hunan, a mae hwnna'n rhywbeth fi mor falch ono fe ar ôl cael y cyfle i ddysgu wrth bobl eraill. Cantorus, dansreg neu DJ? Allai jyst dweud artist, heb swnio'n rhy ponsi. Llon neu llerf? Llon. Beth sy'n nesau ti? Mwy o gerddoriaeth a mwy o rhyddid creadigol. I gloi, sut brofiad oedd y Gadair i ti? Ges i brofiad hyfryd bod fi bach yn nerfus. Diolch am eistedd, hwyl fawr. Hwyl fawr!